Romain Roland, kola Brenion. Żyje jeszcze człowiek poczciwy. Czyta Andrzej Szopa. Święty Marcin pije wino. Wodę pozostawiam łynom. Przysłowie francuskie z XVI wieku. Świętemu Marcinowi, patronowi Clemency, przestroga czytelnikowi. Czytelnicy Jana Krzysztofa nie spodziewali się pewnie takiej nowej książki. Zdziwiła ona w równej mierze i mnie samego. Pracowałem nad dramatem i powieścią na tematy współczesne, utworami w tejże samej, co Jan Krzysztof, nieco tragicznej atmosferze wyrosły mi. Nagle musiałem rzucić w kąt wszystkie notatki i jąłem się tej niewinnej książki, o której nie myślałem jeszcze dnia poprzedniego. Jest to reakcja przeciw dziesięcioletniemu przymusowi trwania w rynsztunku Jana Krzysztofa, która to zbroja zrazu wygodna i na moją zrobiona miarę stała mi się z czasem przyciasna. Uczułem nieprzezwyciężone pragnienie swobodnej wesołości galickiej, posunięta aż do nieprzystojności. Jednocześnie powrót do ziemi ojczystej, nieoglądanej od lat młodocianych, pozwolił mi wznowić kontakt z moją Burgundią niwernejską. Przywiódł mi przed oczy przeszłość uśpioną, zdawało się na zawsze, oraz zbudził wszystkich nią, których noszę w zanadrzu. Musiałem zabrać głos w ich imieniu. Te przeklęte gaduły nie wygadały się dostatecznie za życia. Skorzystali z okoliczności, iż jeden z wnuków dostąpił zaszczytnego przywileju zostania pisarzem. Zawsze tego zazdrościli. I uczynili ze mnie swego sekretarza. Daremnie się broniłem. Dziadziu, zwasz, proszę, że miałeś dość czasu na gadanie. Dajże mi się teraz wyjęzyczyć. Każdy winien mieć swoją kolej. Odparli. Słuchaj, smarkaczu. Powiesz swoje, gdy ja skończę. Zresztą wiedz, że bajanie twe mojego nie warte. Siadaj i słuchaj, nie tracąc jednego słowa. Chłopcze drogi, uczyń to dla twego dziada. Przekonasz się, gdy znajdziesz się na naszym miejscu. Wierzaj, najgorszy w śmierci jest przymus milczenia. Cóż było robić? Musiałem ustąpić i pisać pod dyktando. Nareszcie skończyłem i odzyskałem swobodę tak mi się przynajmniej wydaje. Podejmę tedy wątek myśli własnych, o ile któryś z mych starych gadułów nie nabierze ochoty wychylenia się z grobu, by mi dyktować listy skierowane do potomności. Nie mam takiej śmiałości przypuszczać, by mój kola przyniósł tyleż radości czytelnikom, co autorowi. Niechże przynajmniej przyjmą tę książkę, jaka jest całą tknącą z niej szczerością, prostotą, bez pretensji do ulepszania świata ni wyjaśniania go wolną od polityki, metafizyki książkę w dobrym francuskim guście, która śmieje się życiu w twarz, bowiem uważa je za dobre a zdrowie posiada jak należy, krótko i węzłowato. Jak powiada dziewica Joanna, wezwać wszak należy jej imienia, poczynając rzecz zgoła galicką. Przyjmijcież to miłościwie. Maj, rok 1914. Romeo Roland. Rozdział pierwszy. Skowronek Matki Boskiej Gromnicznej. Chwała bądź wielka świętemu Marcinowi. Zupełny zastój w interesach. Nie ma zresztą za czym się uganiać. Dosyć się napracowałem w życiu. Ach, odpocząć, pora. Siedzę sobie tedy spokojnie przy stole. Kubek wina po prawej, kałamasz po lewej ręce. Przede mną zaś, rozwarłszy ramiona jakby do uścisku, spoczywa nowiutki, czyściutki zeszycik. Zdrowie twoje! Zdrowie twoje, synku! Teraz pogadamy. Na dole baba moja hałasuje jak zwykle. Wicher skobyczy za oknami. Znowu coś się chmurzy. Horyzont polityczny. Mniejsza z tym. O, co za radość! Co, co za wielka radość! Znaleźć się tak sam na sam, sam na sam sobą. Do ciebie się zwracam. Uważasz? Gębo pijacka, okraszona pięknym karmazynem, gębo ciekawa, roześmiana, przystrojona trąbiastym, burgunckim w każdym calu nosem, siedzącym na bakier między oczami niby kapelusz, z fantazją na ucho nadziany. Do licha, sam nie wiem, czemu lubuje się sam w sobie, czemu mnie ciągnie do wpatrywania się? w twarz własną, liczenia z wesołym uśmiechem zmarszczek, do się w głębi serca, niby w piwnicznym lochu, za flaszczyną starych wspomnień. Nie sztuka marzyć, ale napisać to, o czym się marzy. Zresztą czy to marzenia? Oczy szeroko otwarte widzą jasno, Snuje się co prawda sieć zmarszczek na skroniach, ale spojrzenie mam pogodne? Przekorne. Niech inni gonią za majakami. Ja opowiadam po prostu, com widział, mówił, czynił. A może to głupstwa. Bo dla kogóż u licha pisze? Dla sławy? O nie. Nie jestem naiwny, znam swą wartość Bogu dzięki! Dla wnuków? Ha, ha! pi! I cóż zostanie z papierzysków mych za jakieś lat dziesięć? Moja baba jest zazdrosna, jak sam diabeł! I rzuca do pieca, co jej tylko pisanego wpadnie w szpony. Dla koguż tedy pisze? Dla siebie. Dla własnej uciechy pisze. Dlatego, że gdybym nie pisał, szlak by mnie po prostu trafił. Och, o, trzeba wiedzieć, że to żyłka dziedziczna, świętej pamięci dziad mój, nie byłby za nic w świecie zasnął, nie zanotowawszy bodaj, leżąc w łóżku, liczby wypitych i oddanych kubków wina. Musiał zapisać wszystko po porządku, i basta. Otóż sprawa tak stoi. Muszę się wyładować, bo w moim Clemency nie mogę gadać tyle, ile bym pragnął. Muszę się odszpuntować, inaczej jestem jak ów balwiesz króla Midasa. Przy tym język mam nieco za długi. Gdyby mnie tak przypadkiem usłyszano, miałbym się spyszna. Trudno, już jestem taki. Zresztą, gdyby człowiek czegoś nie ryzykował, zdechłby chyba z nudów. Lubię jak nasze wielkie cisawe woły przeżuwać wieczór strawę połkniętą z rana. O, jakże miło oglądać, przewracać, mieszać to wszystko, co się myślało, obserwowało, zbierało. Jakże przyjemnie rozdziobywać, kosztować, smakować, pozwalać, by się rozpływało na języku i pomału, pomału połykać. Tych rozkoszy doznaje człowiek opowiadając sobie od początku wszystko, co się pośpiesznie chwyciło w przelocie, nie mając czasu na należytą, spokojną ocenę. Jakże miło przechadzać się po swoim własnym przeświecie, powtarzając sobie po sto razy: to moje, to wszystko moje. Jestem tu panem i władcą. Ni grat, ni mróz, ni susza nie mają nad tym żadnej mocy. Ni papież sam, ni król, baha nawet moja sekutnica nie dadzą temu rady. Muszę was, drodzy państwo, oprowadzić po moim skarbcu. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na klejnot najdrogocenniejszy. Mam tutaj oto siebie. Colabrenion. Chłop to, że przyłóż do rany. Burgund rzetelny. Okrągławy nieco, ale mu się oczy świecą. Już nie pierwszej młodości, bo choć są w kupie kości. Zęby zdrowe, gęsta mina, toć przypruszona czupryna. <todgłosy> trudno, trudno, pięćdziesiątka z okładem. No, nie będę przeczył. Że wolałbym, by klejnot mój był blondynem. Tak samo zgodziłbym się ostatecznie zrzucić z ramion jakieś dwadzieścia czy trzydzieści lat. Zważcież, moi państwo, że pięćdziesiątka to wcale ładny wiek. Śmiejecie się, młodziki? Ha! Sądzicie, że to nic? Tłuc się po tym świecie, a choćby po całej Francji, to w czasach jak nasze, przez lat pięćdziesiąt? Mój Boże, ileż to deszczu spadło człowiekowi na plecy? Ile nas skóry na słońcu? Można powiedzieć, że człowieka przez ten czas gotowano niby mięso, podgrzewano, przysmażano, a potem dla odmiany moczono w wodzie. Jak wór zbladłem po wierzchu, ale ileż w tym worku zbytków! facecy i doświadczeństw, szaleństw, ileż słomy i siana, fik i winogron, niedojrzałych i słodkich owoców, ileż głogu i róż, ile rzeczy widzianych, czytanych, wyuczonych, posiadanych i przeżytych. Wszystko to pomieszane jak groch z kapustą. Co za radość! Dobrać się do tego śmietnika i grzebać? Och, grzebać. Dość, dość, mój kolasie. Jutro rozpoczniemy grzebaninę. Gdybym się wziął do niej dzisiaj, nie skończyłbym nawet pobieżnego inwentarza towarów, które mam na składzie. A więc, a więc, posiadam dom. Żonę, czterech synów, córkę wydaną za mąż, dzięki Bogu, zięcia, a trudno, bez tego się nie obejdzie, osiemnaścioro wnucząt, szarego osła, psa, sześć kur i prosie, jakżem bogaty. Poprawiwszy okulary, przystępuje do bardziej szczegółowej analizy skarbów. O tych ostatnich, prawdę powiedziawszy, wspominam jeno dla pamięci, bo oto minęły wojny, żołnierze, wrogowie, a także przyjaciele. Oczywiście prosie nasolone i zjedzone, osioł ochwacony, piwnicka do dna wypita, kury dawno oskubane. Co do żony, to do stu tysięcy starych diabłów posiadam ją dotąd. Oho, słyszycie? Jak wrzeszczy? Nie sposób zapomnieć o tym szczęściu. Mam ją, tę uroczą ptaszynkę, mam ją, mam. Jestem jej niezaprzeczalnym właścicielem. A? Brenią? Nie lada z siebie siłko. Wszyscy ci nas zroszczą. Panowie, proszę uprzejmie, nie jestem samolubem. Porozumiemy się. Kto ma ochotę wziąć sobie moją <laughs> turkaweczkę, co? Posiada mnóstwo zalet. Jest oszczędna, czynna, trzeźwa, uczciwa. Co prawda nie utyła z tych cnót. Jako grzesznik zatwardziały wyzdaje, że wolę jeden tłusty grzeszek od siedmiu cnót chudych. Ale dość. Trzeba uszanować cnotę. Skoro inaczej być już z woli nieba nie może. Hej, hej, jak się, jak się ta czarownica rozbija po całej chałupie, pełno jej wszędzie. Choć taka szczapa, przewraca graty do góry nogami, burczy, beszta klnie. Drepcze ciągle ze strychu do piwnicy i z powrotem, tępiąc kurz i ciszę z zaciekłością niepojętą. Już trzydzieści lat minęło od naszego ślubu. Diabli wiedzą, po co ją brałem. Kochałem się w innej, ale drwiła ze mnie, ta znowu parła się wyjść za mnie, chociaż jej nie chciałem. Wówczas była bladolicą brunetką i wierciła mnie błyszczącymi ślepiami. Byłaby mnie chciała pożreć, przegryźć, jak woda stal przeżera. Kochała mnie do szaleństwa, na śmierć. Prześladowała mnie tak długo, aż wreszcie. O, jakże głupi są mężczyźni. Po trochu ze współczucia, a także skutkiem tego, że pochlebiła mej próżności, po trochu ze znużenia. Ładny sposób odpoczynku. Na koniec w chęci pozbycia się natarczywości zostałem. Jan de vri zanurza się do wody, aby nie przeboknąć na deszczu. Zostałem jej mężem! Od tego czasu posiadłem skarb cnoty wcielony a ona... Poczciwa gołąbeczka mści się, mści od lat trzydziestu. Jakiż powód zemsty, jakiż! Oto mści się za to, że mnie kochała. Doprowadza mnie do wściekłości, ja raczej pragnie to uczynić, ale nie niedoczekanie. O, ho, ho, ho. za nadto miłuje spokój i nie głupim wpadać w melancholię z powodu jakichś tam głupich kilku słów. Deszcz dudni po szybach, a niechże sobie pada dowoli. Gdy ona grzmi, kola sobie z tego kpi. Gdy ona gniewa się, to mnie się śpiewać chce. I czemuż u mam jej bronić wrzeszczeć? Skądże prawo? Nie życzę jej przecież nagłej, a niespodziewanej śmierci. Baba w progi, cisza w nogi. Stara bajka. Każdy sobie nuci własną piosenkę. Niech tylko nie ośmiela się zamykać mi gęby. O, wie dobrze, co by ją to kosztowało, a chętnie zgodzę się, by rozdziawiała swoją od ucha do ucha. Każdy gra na swoją nutę. Zresztą, mimo że instrumenty nasze nie bardzo są dostrojone do siebie, odegraliśmy wcale wcale ładne kawałki: córkę i czterech synów. Wszystkie sztuki zrobione na urząd, wykończone jak należy. Nie szczędziłem materiału ani pracy. Najlepiej mi się udała dziewczyna i w tym plonie odnajduję własne nasienie. Bestyjka, bo ta Martynka, szelba kochana... Miałem krzyż pański, zanim dożeglowałem z nią do małżeńskiego portu. No, nareszcie stoi na kotwicy, nienadwyrężona po drodze. A i tak przecież trudno dowierzyć kobiecie. Ale to już nie moja sprawa. Dosyć miałem czuwania, dreptania. Teraz kolej na drogiego zięciaszka mego, Florymonda. Dostał ciasto, jak się patrzy, niech żebaczy. By mu się nie przypaliło w piecu. Dysputujemy z Bartynką za każdym spotkaniem i rozumiemy się doskonale. Dzielna dziewczyna wie, co robi, nawet robiąc głupstwa, i uczciwa, z warunkiem, by uczciwość miała uśmiech na twarzy. Największym występkiem dla niej jest nuda. Nie lęka się trosk. Troska to walka, a walka to przyjemność. Kocha życie i wie, co dobre, zupełnie jak ja. To moja krew, moja krew, tylko dałem jej w tym wypadku za wiele. Gorzej wypadli chłopcy. Matka wtrąciła swoje trzy grosze i ciasto dostało za kalca. Dwaj z nich to bigoty zatracone, a w dodatku każdy siedzi w innej kruchcie. Jeden nie wyłazi spod księżej kapoty i obraca się wśród dewotek i innych obłudników. Drugi jest hugonotem. Wysiedziałem ku kółcze jaja. Trzeci jest żołnierzem, wojuje, włóczy się i nie wiem doprawdy, gdzie się obraca. Czwarty wreszcie jest po prostu niczym, jakimś cichym, rozlazłym sklepikarzyną ziewam ile razy o nim wspomnę. Rasa wyłazi ze wszystkich dopiero, gdy siedzimy po społu przy stole nad pełną misą. Żadne z sześciorga nie śpi wówczas i wszyscy żywią jedno przekonanie. Cudne to widowisko. sześć par szczęk pracuje dzielnie, gęby pochłaniają kromy chleba, a wino spuszcza każdy do piwnicy brzucha bez pomocy bloka i sznura. Ruchomości spisane. Tak, teraz kolej na chałupę. To moja druga córka. Budowałem ją zwolna. Starannie, gruntownie, wprost rozrzutnie szafując materiałem, a w dodatku budowałem nieraz, ale kilka razy. Stoi na brzegu bowrą nieforemna, przysadkowata tonąc w zieloności, otoczona gnojówkami u krańców przedmieścia, po drugiej stronie niskiego, zapadłego na poły mostu, moczącego nogi w wodzie. Wprost domu wznosi się dumna, strzelista wieża świętego Marcina, o haftowanym rzeźbą cokolę i rozkwieconym sztukaterią portalu, do którego niby do raju wiodą czarne, starożymskie, strome schody. Moje penaty i lary znajdują się już za murami miasta. To też ile razy warta dostrzeże zwierzy nieprzyjaciela, zamyka bramy, a nieprzyjaciel zachodzi prosto do mnie w gościnę. Lubię wprawdzie pogawędkę, ale obyłbym się chętnie bez takich wizyt. Zazwyczaj odchodzę, zostawiając klucz w drzwiach. Za powrotem nie zastaję zwykle ani klucza ani drzwi. Tylko gołe ściany, bez dachu. Zaczynam wówczas budować na nowo. Mówią mi ludzie: Ośle, pracujesz dla wroga. Porzuć to kretowisko i przeprowadź się do miasta. Będziesz bezpieczny. Odpowiadam: Mój drogi, dobrze mi w tym kretowisku. Wiem naturalnie, że co mur, to mur. Ale cóż bym widział ukryty za wysokim murem? Szlak by mnie trafił z nudów. Tymczasem nad brzegiem mego bowronu widzę mnóstwo rzeczy i mam gdzie się rozeprzeć swobodnie. W wolnych od pracy chwilach widzę wprost z ogródka refleksy na leniwie płynącej wodzie. Koła rozchodzące się za każdym pluśnięciem ryby, nawet włochate porosty na dnie. Mogę tam zarzucać wędkę, moczyć nogi, wylewać nocnik. Słowem, czynić, co dusza zapragnie. A zresztą, widzisz, bracie, siedzę tam od lat i już nie pora mi przenosić się na inne miejsce. Chyba nie spotka mnie nic gorszego niż dotąd. Powiadasz, że raz jeszcze dom zostanie zniszczony? Być może. Przecież nie mam pretensji, by przetrwał wieki. Ale niełatwo przyjdzie wydrzeć mnie z miejsca, gdzie się zakorzeniłem. Niełatwo do studia był, powiadam. Odbudowałem już dwa czy trzy. Odbuduję jeszcze dziesięć razy. Co prawda nie zaliczam tego do przyjemności, ale przenosiny sprawiłyby mi wielką przykrość. Czułbym się jako darty ze skóry. Proponujesz mi dom inny, nowszy, piękniejszy, bielszy. Nie, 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 nie pasowałby do mnie, musiałbym uciekać, nie, wolę swoją chałupę. A więc streśćmy się. Ha. Opisałem żonę, dzieci, dom. Czyż to już wszystko, co posiadam? Nie, zachowałem na koniec najlepszą rzecz, mianowicie moje rzemiosło. Jestem członkiem cechu stolarzy pod wezwaniem świętej Anny. Noszę podczas pochodów i procesy i godło nasze. Lirę i nad nią cyrkiel. Na lirze tej uczy grać Bóg Ojciec, swą córkę, maleńką, nie większą od pantofla, najświętszą Pannę Marię. Uzbrojony w Hebel, dłuto i piłkę, króluję w warsztacie. Władając żylastym dębem czy połyskliwym orzechem, co z nich wytworzę, to rzecz mojej fantazji i pieniędzy klienta oczywiście. Ileż przedziwnych form drzemie ukrytych w każdym z owych kloców? Wystarczy jedynie wnieść do pałacu zaczarowanego, by zbudzić śpiącą królewnę. Ale piękna dama, którą chcę przywrócić do życia, to nie jakaś strojna lala ani chuda dama, bez piersi i pośladków, jaką prezentują nam czasem Włosi. Wole kształty nasze, burgundskie, połyskujące patyną brązu, pełne siły, dostatnie, obciążone owocami niby winnica. Cieszę się robiąc brzuchaty, kufer czy sepet lub szafę rzeźbioną podług zdrowych, mocnych wzorów takiego mistrza jak nasz Hugo Sambe. Przystrajam ściany domów boazerią, roztaczam spiralne skręty schodów. Wyczarowuję ze ścian niby jabłka, ze szpaleru jabłoni meble szerokie, wygodne, mocne, dostosowane do miejsca, dla którego je przeznaczyłem. Ale największa dla mnie uciecha, jeśli mogę zanotować na papierze to, co śmieje się w mej wyobraźni. Ruch, gest, jakiś pochylony grzbiet, wzniesioną pierś, uchwieconą kolumnę, girlandę, karykaturę, albo jeśli uda mi się chwycić w locie i przygwoździć do rysownicy gębę przechodnia. Wszak to ja sam wyrzeźbiłem Dla własnej przyjemności i uciechy proboszcza stale kościoła Montreal Najlepsze to z moich dzieł Gdzie widać dwóch mieszczuchów Opowiadających z sobie facecję I popijających z ogromnego dzbana Oraz dwa rozgniewane lwy Bijące się o kości Popić przed pracą Popić po pracy Piękne życie Widzę wkoło siebie ludzi gniewnych i słyszę wyrzekania. Wypominają mi, żem się nie w porę wybrał ze śpiewaniem w tak smutny czas. Nie ma żadnego smutnego czasu. Są tylko smutni ludzie. Nie zaliczam się do tej bandy. Bogu dzięki! Urywają sobie wzajem głowy. Grabią. Oczywiście tak było zawsze i zawsze będzie. Dam sobie uciąć rękę, jeśli się mylę, ale twierdzę, że za jakieś 400 lat wnuki i prawnuki nasze z takim samym upodobaniem, co my dziś, będą sobie zdzierać skórę z grzbietu i obcinać nosy. Myślę nawet, że dojdą do większej doskonałości i wynajdą co najmniej 40 nowych sposobów przenoszenia się wzajem na tamten świat. Ale. Wiem i twierdzę stanowczo, że nikt nie wynajdzie nowej, lepszej metody picia. I nie wierzę, by ci następcy nasi umieli to czynić lepiej ode mnie. Licho wie zresztą, do czego doprowadzą idioci za lat czterysta: może dzięki cudotwórczemu zielu proboszcza z medą, zwanego pantagruelionem? Będą mogli podróżować na Księżyc, może udadzą się jeszcze dalej do owej fabryki, skąd lecą pioruny i deszcz. A może, a może zamieszkają w niebie i będą sobie popijać z bogami? Dotrzymam im towarzystwa. Z mojej wszak będą krwi i z mojego siewu. Ale tu, gdzie siedzę, tu dużo bezpieczniej. Przy tym, któż mi zaręczy, że za 400 lat wino będzie jeszcze tak dobre jak dzisiaj. <słuch> <słuch> mm. <słuch> Moja sekutnica zarzuca mi, że nadmiernie lubuje się w pochulankach. Nie pogardzam niczym. Lubię wszystko co dobre, więc dobre mięso. Widą pełne ciałko i skórkę mięściusieńką, puszystą, o której śni się tak słodko, dalej. Boskie próżniactwo, kiedy to robi się tyle różnych rzeczy. Leżąc do góry brzuchem, wiadomo, jest się panem świata, młodym, pięknym, zdobywczym, przewraca się świat do góry nogami, słyszy się jak trawa rośnie, gada się z drzewami, zwierzętami i bogami. I, I ciebie kocham, stary towarzyszu, wierny, pewny skarbie mój. Praco moja. O jakże przyjemnie wziąć w rękę narzędzie i stanąć przy warsztacie. Piłujesz, wycinasz, przecinasz, heblujesz, wy wydrążasz i wygładzasz. Łączysz, kruszysz, robisz co chcesz. Z opornym materiałem, który wreszcie poddaje się, drży pod ręką, aż z tłustego i gładkiego orzechowego kloca wyłaniają się jakby czarem wywołane ciałka naszych nim leśnych. Mleczno różowe to znów śniado złote, oswobodzone wreszcie uderzeniem siekiery z niekształtnego pnia. Co za radość, kiedy spod grubych, a posłusznych palców, kiedy spod ręki uważnej wychodzą te dzieła sztuki. Co za radość, gdy moc ducha bierze odwet nad siłami natury, zapisuje się w drzewie, żelazie, kamieniu, idąc za godziwym kaprysem fantazji. Czuję się monarchą królestwa złud. Pole moje daje mi ciało swe, winnica krew moją. Na użytek mego rzemiosła siewka drzewa rozrasta się w kształtne członki drzew, które będę pieścił. Smukleje zaokrągla się, nabiera gładkości. Moje ręce to pracownicy posłuszni, którymi kieruje stary mózg mój. Mózgiem znowu władam ja sam, także musi spełnić każdy kaprys czy marzenie. Któż był kiedy lepiej obsłużony? Czy nie jestem osobą dostojną? Któż mi śmie zabronić wypić za własne zdrowie oraz nie jestem niewdzięcznikiem za zdrowie mych poddanych? A -ha -ha. A -ha. Błogosławiony? Ach, dzień mego przyjścia na świat! Ileż na tej kuli ziemskiej wspaniałych rzeczy, do których śmieją się oczy i wyciągają ręce? Mój Boże, jakżeż dobrą rzeczą jest życie? Choćbym się nie wiedzieć jak napchał, głodny jestem, zawsze mi idzie ślinka. Muszę być chyba chory. Bo nie ma takiej chwili przez cały Boży Dzień, bym nie pragnął zasiąść do stołu zastawionego darami ziemi i słońca. Ale zdaje mi się, sąsiedzie, żem przeholował trochę z tym słońcem. Nie bardzo grzeje, a we wszechświecie moim panuje mróz. Ta szelma zima wcisnęła się do mego pokoju. Chwieje się pióro w skostniałych palcach. Na miłość Boga kryształy lodu w szklance z winem? I nos mi pobladł. Ochydna tam barwa przypomina barwy cmentarne. Nienawidzę bladości. Hola, hola. Odtrząśnijmy się z tego bezruchu. Dzwony świętego Marcina biją i śpiewają. To dziś akurat nie Matki Boskiej Gromnicznej. Dziś się zima traci albo się bogaci. Haha, ha! łobuzica. Bogaci się najwyraźniej. Ech, trudno. Trzeba wyjść i spojrzeć wrogowi prosto w twarz. Może mu dam rady. Aj, siarczysty mrozik, tysiące szpilek kłuje mnie w policzkach. za rogu ulicy wypada wiatry i porywa mnie za brodę. U, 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 u. Ale, Bogu dzięki, wracają mi rumieńce na twarz. Lubię pod nogami tętnienie zmarzłej ziemi. Czuję się młody. Ha! Cóż za miny kwaśne i wstrętne mają ci wszyscy ludzie! No, no, no cóż wam, sąsiadeczko? Czemu nos na kwintę? Oho, wiatr podwiewa spódniczkę. Oho, oho, jak wysoko! Ma rację, jest młody. Szkoda, że ja nie taki. Wie dobrze, szelma, gdzie dobre miejsce. To smakoż zna się na tym. Nic nie szkodzi, sąsiadeczko. Nic nie szkodzi. I wiatr musi mieć swoje przyjemności. A, a gdzież to tak śpieszycie, Matusiu? Diabeł wam wygląda z Na Namrze? Lausdeo? Odniesie on zawsze zwycięstwo nad złością. Będzie się śmiał ten, który płacze, a ogrzeje się zziębnięty. <laughs> — śmiejecie się? Tego właśnie chciałem, tak, tak. Ja śpieszę się, także idę, jak wy, namrze, ale nie ten którą odprawia proboszcz w kościele. Idę w pole. Tam sam Pan Bóg celebruje. Wstępuję naprzód do córki, by zabrać moją małą głodzinę. Codziennie odbywamy wspólne przechadzki. To moja najlepsza przyjaciółka, ta żabuśia, ten skrzacik maleńki. Minęło jej dopiero. Pięć lat, a ma rozum, ho, ho, sprytna jak mały szczurek, a uprzykrzona jak musztarda na języku. Biegnie, gdy mnie tylko zobaczy, wie dobrze, że mam zawsze pełne kieszenie różnych historyjek, lubi je podobnie jak ja. Biorę ją za rączkę, chodź dzieci, no, pójdziemy na spotkanie z Kowronka, może już przyleciał. Skowronka? Tak, dziś gromnicznej. Czyż nie wiesz, że dziś właśnie wraca z nieba? A co on tam robił? Poleciał po ogień, po ogień? Tak, po ogień, który sprawia, że słońce grzeje i gotuje potrawy na ziemi. A, a więc go nie było? — Naturalnie. Odleciał jeszcze na wszystkich świętych. Co roku jesienią odlatuje do nieba, by rozgrzewać gwiazdy. A, — a, a czemu wrócił? — Trzy ptaszki poleciały powiedzieć mu, że już czas. Opowiadaj. — Drewcze po drodze. Nie boi się zimna. Zresztą ciepło ubrana w biały trykot i błękitną kapuzę. Wygląda jak sikorka. Tłuste policzki przybrały barwę karmazynu. Z małego zadartego noska kapie obficie. A no, no, raz, no, a, no, raz, dawaj, da, no, siękaj, no, siąkaj mocno. No, o, no, już dobrze, idziemy, idziemy. Opowiadaj, dziadziuniu, opowiadaj. Trzy ptaszki, lubię by mnie proszono, trzy ptaszki. Ptaszki wybrały się w drogę trzy śmiałki, co się zowie. Mysi królik, gil i skowronek. Myśli królik żywy i ruchliwy jak tomciopaluch, a dumny jak nie wiem co. Pierwszy spostrzegł w powietrzu ogień, podobny do fruwającego, świecącego ziarnka pszenicy. Rzuca się tedy na owo ziarnko i krzyczy: Mam, chwyciłem ogień! Ja pierwszy i, i ja, i ja. Wołają inne, ale myśli królik już pochwycił ogniste ziarenko i leci w dół ku ziemi. Ratunku, ratunku pali mnie! krzyczy biedak i przesuwa ogień w tę i w tę stronę dzióbka. Ale nie może wytrzymać, bo piecze go w język, w język wtedy wypluła ziarnko i chowa je pod skrzydełko. Ojej, ratunku! Skrzydło mi się pali! Woła. Widziałaś przecież plamy opalenizny pod skrzydełkami myśli królika i skręcone od gorąca piórka. Gil pośpiesza mu z pomocą. chwyta ziarnko i kładzie je na podgardlu, na kamizelce puchowej. Naraz! Dość zabawy! krzyczy Gil. Spaliło mi się ubranie. Cóż teraz pocznę? Ale w tym. Poczciwy skowronek przyleciał i chwycił prędko w dziubek ziarnko ognia, które, upuszczone przez gila, wracało już do nieba. Potem bez namysłu, z szybkością strzały, spada prosto na ziemię i zakopuje ziarnko starannie w stężałym od mrozu zagonie. A zagon od gorąca odmarza, marza, pulchnieje. Skończyłem swoją historyjkę. Teraz zaczyna glodzia skrzeczyć jak sroczka. Za miastem, chcąc dostać się na wzgórze, wziąłem ją na plecy. Niebo szare, śnieg chrzęści pod nogami, krzaki, wychudłe jakby szkieletowate drzewa, pootulane białymi materacami. Dym wznosi się z kominów prosto w górę i ma szafirowy kolor. Nie słychać nic prócz rechotania mojej małej żabki. Jesteśmy na szczycie. U stóp mamy miasto przepasane niby dwiema wstęgami, leniwym nurtem Jon i krętym bowronem. Wszystko ma czapki ze śniegu, mimo że miasto przemarzłe jest do szpiku kości, skulone i drżące rozgrzewa mi serce, ile razy obejmę je spojrzeniem. Miasto łagodnymi liniami otaczają piękne wzgórza, porosłe lasem, podobne do brzegu słomianego gniazda. Za wzgórzami w kilku szeregach garbią się góry, falują wokół i błękitnieją w oddali, niby morze. Ale nie ma w nich nic z owego chytrego żywiołu, który zagrażał Ulissesowi i jego okrętom. Nie ma burz, ni przepaści. Wszystko trwa w pokoju, gdzie niegdzie tylko jakby lekki oddech poruszał łonem pagórka. Drogi ścielą się prosto z jednego garbu fali na drugi. Płyną z wolna, bez pośpiechu, zostawiając pas biały, niby ślad łodzi na morzu. W dali, na najwyższym grzbiecie fal góruje, niby maszt okrętu, katedra świętej Magdaleny. W wezelaj, a bliżej, na skręcie jonej, wyszczerzają swe kły spośród gęstej sierści lasów skaliste zbocza Bazwil. Pośrodku zatocza wzgórz w niedbałej pozie. Zwieszone nad wodą, przybrane w ogrody, kępy drzew, różne błyskotki i łachmanki, spoczywa miasto, uwieńczone koronkową, cudną wieżą. Podziwiam ślimaczą skorupę, która służy mi za mieszkanie. Dzwony biją uroczyście, krystaliczny dźwięk niesie się jasną falą po czystym i mroźnym powietrzu. Wsłuchuje się, nie pomny na nic, w tę muzykę a wtem promień słońca, przebiwszy oponę chmur, rozbłyska na ziemi, oblewając nas światłem. Moja mała glodzia zaczyna klaskać wrączęta i woła. Dziadziu, dziadziusiu, Słyszę, słyszę to skowronek! Roześmiałem się radośnie. Zdejmuje moją drogą żabusie z pleców, całuję serdecznie i zapewniam. Ja go słyszę, i ja... To skowronek, co głosi wiosnę. Rozdział drugi: oblężenie, czyli pasterz, wilk i jagnię. Starczy naszych owieczek kilka, by zgładzić wilka. Połowa lutego. Smutno, piwniczka moja niebawem pokaże dno. Zacne żołnierzyki, przysłane nam ku obronie przez jaśnie oświeconego księcia naszego imć pana de never wybiły szpunt ostatniej beczki. Dalejże pić wraz z nimi, nie tracąc ani sekundy. Ruina? I owszem, niech będzie, ale musi się to odbyć wesoło. Zresztą nie pierwszy to raz. I z pomocą boską, nie ostatni. Dobrzy z nich chłopcy. Zasmucili się bardziej niż ja, posłyszawszy, że płyn wysycha. Mówili mi to sąsiedzi, którzy zresztą wszystko biorą tragicznie. Ja tego nie mogę, nic już sobie, z niczego nie robię. Zbyt często bywałem w teatrze i dlatego, byle głupstwa, traktować serio nie umiem. Ileż przesunęło mi się od urodzenia przed oczyma tych masek? Byli szwajcarzy, niemcy, gaskończycy, loterańczycy. Cała menażeria wojenna z tornistrem na plecach, z bronią w ręku. Znam tych pożeraczy prochu o brzuchach bez dna, gotowych połknąć każdego poczciwca cywila razem z butami. Któż zgadnąć zdoła za co i o co się biją? Nie wiem, wczoraj pono za króla. Dziś za ligę. Czasami są papistami, czasami hugonotami. Wszystkie stronnictwa diabła warte w każdym zaś razie szkoda porządnego postronka, by tych chytrów wywieszać po kolei. Drań w drania. Mieszają przy tym Pana Boga w swoje sprawki. Kroćset starych chodaków, zostawcie Stworzyciela w spokoju, smarkacze. Ta, ta osobistość w poważnym wieku. Jeśli was skóra swędzi, skrobcie się wzajem do woli. Pan Bóg poskrobie się sam, jeśli taka będzie jego wola. A najgorsze to to, że im nie chcą zmusić do tego niecnego procederu. Panie Boże. Szanuję cię i bez przechwałek sądzę, iż spotykamy się po <gulak> kilkakroć na dzień. Jeśli prawdą jest, co mówi przysłowie galickie: kto dobre wino pije, za pan brat z bogiem żyje. Ale u diaska, przecież nie przyjdzie mi nigdy do głowy twierdzić, jak powiadają ci obwiesie, że cię znam na wylot, że jesteś moim krewniakiem i że uczyniłeś mnie wykonawcą swej woli. Musisz przyznać. Panie Boże, że ci pokoju nijak nie zakłócam i proszę tylko, byś mi taką samą miarką odpłacił. Mamy obaj po uszy roboty z trzymaniem w ryzach naszych domów. Ty się borykasz z wielkim wszechświatem Twoim, a ja z moim małym. Dałeś mi, panie, wolność. Ja Ci Twojej nie odbieram. A ci nic, ponie każą mi się mieszać w Twoje sprawy. Chciałbym. Przemawiał w twym imieniu i decydował, w jaki sposób należy pożywać twój chleb. Każdego zaś, co by pożywał go inaczej, mam uznać za wroga twojego i mojego. Ani myślę, nie mam wrogów. Wszyscy ludzie są mymi przyjaciółmi. biją się, ponieważ sprawia im to przyjemność. A że ja się tym nie zajmuję, przeto chowam do kieszeni stawkę i wstaję od stołu. Te łobuzy nie pozwalają mi odejść. Powiadają, nie chcesz być jego wrogiem? To masz nas dwu przeciw sobie. Tak więc muszę oberwać w połbie od tego lub od tego, co, co, ale no to to dobrze. Dobrze będę grał także i, i owszem, mam być kowadłem? Nie do czekanie wasze. Będę młotem, a wy kowadłem. A kto mi u studia błów powie, po co świat wydał wszystkich tych cymbałów, łajdaków polityków, tych, tych wielmoży, którzy z naszej Francji wytoczyli krew? Opiewają nieustannie jej sławę, a opróżniają jej kieszeń. Pożerają nasze własne denary, twierdząc, że niszczą wrogie mocarstwa. Napastują Niemcy, wciskają się do Włoch, wtykają nos do haremu Turka, chcieliby zagarnąć pół świata. A nie potrafiliby nawet obsadzić go kapustą. Basta, drogi przyjacielu, nie psuj sobie zbytecznie krwi. Dobrze jest, jak jest, aż przyjdzie czas, że świat uczynimy lepszym. Weźmiemy się do tego przy pierwszej zaraz okazji. Nie ma tak głupiego bydlęcia, które by się jakoś nie przydało. Słyszałem raz, że pewnego dnia Pan Bóg. O stworzycielu, ciągle dziś gadam o tobie. Przechadzając się ze świętym Piotrem po Betlejem, to przedmieście Klamesi zobaczył siedzącą na progu domu kobietę, która była wielce znudzona i smutna. Dobry stwórca, współczuciem tknięty, sięgnął do kieszeni, wyjął całą garść, około stu, wszy! Rzucił jej na kolana i powiedział: Oto zabawka dla ciebie, droga moja córko. Kobiecina ocknęła się z odrętwienia i zaczęła polowanie. Ile razy udało jej się schwycić i zamordować zwierzątko, wybuchała wesołym śmiechem. Widać, że wojna to taki sam dowód współczucia boskiego. Chcąc dostarczyć nam rozrywki, niebiosa zesłały nam na kark dwunożne wszy, byśmy się mogli czochrać i oganiać. Śmiejmyż się wesoło. Robactwo jest, jak mówią, znakiem świętości. Robaki to nasi ostatni władcy. Radujmyż się tedy w panu, bracia moi, bo nikt pod tym względem nie jest dla nas lepiej zaprowiantowany. A teraz powiem wam na ucho. Cierpliwości. Jesteśmy na dobrej drodze. Mrozy i śniegi nie trwają długo. Kanalie wojenne i dworskie pójdą sobie precz! Zostanie poczciwa ziemia i my zostaniemy. A, a to grunt będzie rodziła dalej po staremu. Tymczasem pijmy pijmy, póki starczy ostatniej beczki. Trzeba zrobić miejsce na przyszłe. Winobranie! Moja córka Martynka rzekła mi pewnego dnia. Jesteś blagier, papo drogi. Słuchając cię każdy by myślał, że nic nie robisz, tylko leżysz pod beczką. Gadasz o tym ciągle, dzwonisz na wszystkie strony, jakby ci wszystkim były pochulanki i pijatyki. Jakbyś chciał przepić ostatnią koszulę. No przecież nie możesz jednego dnia wytrzymać bez pracy. Udajesz lekko ducha, rozrzutnika, yy, wartogłowa, nie wiedzącego, co wpada do kieszeni i co z niej ucieka. A rozchorowałbyś się, gdyby dzień cały, godzina po godzinie, nie był najskrupulatniej uregulowany, gdyby wszystko nie szło jak w zegarku. Masz zapisany każdy grosz, wydany od zeszłorocznej Wielkiej Nocy i, i nie znajdzie się spryciarz, który by cię wziął na kawał. Jesteś szalona pałka. Patrzcie na to jagniątko, jak mówi przysłowie, starczy naszych owieczek kilka, by zgładzić wilka. Roześmiałem się wesoło i nie odpowiedziałem nic w eredyczce. Ona przecież ma rację, mogłaby jednak nie mówić głośno takich rzeczy. Ale prawda, kobieta i sroka zataja tylko to. Czego nie potrafi wyskrzeczeć. Zna mnie, o zna. Cóż dziwnego, wszakże to mój produkt? Tedy przyznaj się, kolasie, możesz czynić głupstwa do woli. Głupcem nigdy nie zostaniesz. Masz szaleństwo w rękawie, a pokazujesz je, gdy ci przyjdzie ochota. Chowasz je przecie, gdy trzeba mieć obie ręce i trzeźwą głowę do pracy. Podobnie jak wszyscy Francuzi masz w zanadrzu. Nieomylny instynkt porządku i tak dobrze jesteś osadzony na kotwicy rozsądku, że możesz sobie pozwolić udawać wariata. Nie ma ryzyka, chyba dla durniów, którzy patrzą na ciebie z otwartą gębą i próbują cię naśladować. Mowy poetyczne, wiersze na poczekaniu, pomysły karkołomne, oto co ci do smaku. To ludzi rozpłomienia i palą się na obu końcach, ale my, my kładziemy na stos tylko suche konary. Grube zaś drewno mamy porządnie poskładane na zimę pod dachem. Fantazja daje ucieszne widowiska rozumowi, który siedzi sobie w wygodnym fotelu i kiwa uprzejmie głową. Wszystko mnie bawi. Teatr mój to świat cały. Z fotela śledzę przebieg komedii, oklaskując uciesznych śmiałków. Biorę udział w igrzyskach rycerskich i królewskich fetach i krzyczę bis, bis tym, którzy karki kręcą na scenie. Czasem dla zwiększenia przyjemności udaję, że biorę to wszystko na serio i staję się na chwilę aktorem. Ale nie tracę nigdy świadomości, iż to tylko farsa. W takim samym nastroju słucham obowieści o boginkach. I nie tylko o, o boginkach. To samo dzieje się, gdy idzie o owego wielkiego pana, który żyje w niebie. Gdy patrzymy, jak kroczy w procesji wśród pomruku Remusów, przybieramy w biel ołtarze i stroimy ściany domów. Ale prawdę mówiąc, cicho bądź gaduło, to pachnie konfiskatą. Panie, nie rzekłem nic złego. Zdejmuję kapelusz. Cicho. sza! Koniec lutego. Osioł wyskubawszy wszystką trawę na łące, Oświadczył, że nie ma tu co robić i poszedł sobie na łąkę do sąsiada. Garnizon księcia Denever odmaszerował dziś rano. Radość była patrzeć na tych draniów, każdy spaśny, ciężki, tłusty i czerwony. Byłem dumny z mojej kuchni. Ucałowaliśmy się z dubeltówki na pożegnanie. Życzyli nam gorącym sercem, by nam się darzyło zboże by winnice nasze nie doznały szkody od mrozu. Weź się ostro do pracy, wujaszku, radził mi specjalnie gość mój, sierżant, który najdłużej stał kwaterą, zasłużyłem na to zaszczytne miano, chociaż nie przyznaję się do pokrewieństwa z tą kanalią. Weź się do pracy i fatygi nie żałuj.